Hai guys, ayo kita nyanyi ondel-ondel. Yuk kita nonton ondel-ondel nyong. Nyong kita ngarak ondel-ondel nyong. Ondel-ondel ada anaknya boy. Oh, terusin ye. Anaknya nyikir transfer. Mak bapak ondel-ondel ngibikin. Lupa bang liriknya. Aduh, gimana ya? Pemirsa bantuin aja dong. Liriknya apaan ya? Coba komen ya. Aduh. Lah bujuk dah. Si empoy parah amat. Masa begitu dong pakai lupa. Heh, nanti deh ayah kirimin po lirik lagunya ye. Aduh, ayah jadi pusing. Aduh, like, comment, subscribe ye.